kagurangnan maera ka, kagurangnan maera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagang katuninungan sa mga taong marahayan mo. Ginoo maumi ka, rinurukyaw mi ka, kinasamba mi ka, pinapamurawayan mi ka, pinapasalamatan mi ka. Ulikan dakula mo ang urawayan. Magurang na Diyos sa langit nun, Diyos amang makakamay. Magurang na kinbuktong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, podero ka Diyos, hakikan Ama. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan kinabang, paheraki kami. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan kinabang, ang bukuan sa mong pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kaheraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urog kalangkaw. Jesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan sagod paman, na sa pasabong kan Espiritu Santo, nangangas kaming mag-apod sa ngaran na Ama, himuon mo sa puso mi ang Espiritu nin pag-ampuni mga aki, tangani magkaniw kaming makalaog sa panugang pamana. Uli ka sa Kristong kagurang na nyamo sa imong aki, na kay mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Anuman ang mangyari sa tao, kung may pagtubod sa Diyos, nagtataos sa iyanin kasiguruhan na ang Diyos yaon sa pagantabay asin pagmangno. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Kadonongan. Ang bangging ito, ipinaisi sa samong mga magurang. Tanganing ikaugmanindang masabotan ang panuga na sa indang pinaniniwalaan. Linalaom kan banwaan mo ang kaligtasan kan mga banal, asin ang kagadanan kan sa indang makaiwal. Huli ta sarong gawe, pinapadusahan mo ang mga kaiwal, asin inaapod mo kami sa imo. Ang mga banal na akinin banwaan na matanos, nagdolot nin atang sa hilom asin gabos, naguyon sa tugon, na ang mga banal makidumamay bako sana sa mga bendisyon, kundi man sa mga pag-alaman.
asin inawit ninda an mga awit nin sa indang mga magurang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio an sa tupong simbag. Maugma ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Maugma ang banwaan na pinili nin kagurangnan. An sa indang kaugmahan, awiton sa kagurangnan. Awiton nindo na mga matanos. Maugma sindan na ang Diyos iyuan kagurangnan. Banwaan na sa iyang pinili para sa iya. Maugma ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Ang matanin kagurangnan, nasa mga natatakot sa iya. Nasa mga naglalaom sa iyang pagkamuot. Nganing iligtas sa kagadanan, ang sa indang kalag. Nganing pakakanon, kung sinda nagugutom. Maugma ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Ang samong kalag naglalaom sa kagurangnan. Ang kagurangnan sa mong tabang asin kalasag. Mapasamuyaan sa imong pagkamuot. Kagurangnan, mantang ika, ang bilog ming pinaglalaoman. Maugma ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Si Abraham nagbaklay, dawadain niya aram kung sain talaga ang sa iyang padudumanan. Ang pagbabaklay na ini ni Abraham, nagkaigwanin kahulugan, hulita siya igwanin pagtubod sa Diyos. Ang siring man na pagtubod, iyuman ang mataonin kahulugan sa satong pagbabaklay. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Ang pagtubod, garantiya kan mga bagay na linalaom. Katibayan kan mga bagay na dai nahihiling. Huli sa pagtubod, inumaw ang satong mga magurang. Huli ka ini, sa saro, katawo naggurangon na, asin haros gadan na, guminikan ang kadakol na mga aki. Siring sa mga bituon sa langit. Dai mabilang siring sa mga baybay sa pangpang kan dagat. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosok ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, maghagkos sa habayan, asin andamon an ilawan na may pagkot. Siring kamo sa mga naghahalat,
na ang kagurangnan magbalik, hali sa kinasal, tanganing kun dumatong, mabuksan tulo sa pagtuktok. Paladan ang siring ng mga surugoon, kun maabtan na nagpupuka. Totoong sinasabi ko sa Indo, maghagko siya, papatukawon niya sinda asin paglilingkudan na saro-saro. Kung dumatong hararom na ang banggi o pagkaagang amay, paladan ang mga surugoon kung maabtan na nagpupuka ini. Aram na nindo na kun ang kagharong, makaisi sa anong oras maabot ang panahon, day natugot na makalaog. Kaya danay na mag-andam, hulita sa oras na dai pinaguhona, madatong an aki nin tao. Marhay na bareta, kansatong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po para sa homilya. Diyos maray na aga po sa Indo mga tugang. Siriman ang gabos na nakikisumaro sa tuya sa misang ini via live stream. Asin napag-araman ko po na kaiba niya to sa misang digdi ining mga hoben na mga ROTC officers or would-be officers kang CSPC. Namumutan ng mga tugang, nakaagi pong Sabado, kasuudma, nagkaigwa po nin pagtiripon ang mga treasurers kang Barangay Pastoral Council, asin kan mga religious organizations, digdi sa parokya. Pinag-inganyar ko po na magtiripon kami, mag-urulay, mapapadapit sa mga issue na may relasyon sa finances kang iba-ibang grupo digdi sa satuyang parokya. Enot, ano po ang trabaho kang sarong treasurer o ingat yaman? Sa tataramon po mismo, enot, taga-ingat kang mga ano man na bagay o mga finances na pinagkatiwala sa sainda. Ikadua, bako lang mag-ingat o kundi kung paano man sinda maggasto, kung paano gagastuhon ang mga bagay na pinagkatiwala sa sainda. Asin ang akitulo, kung paano nila mapapadakol ang ano man na bagay na pinagkatiwala sa sainda. So, preserve and conserve and kung paano ninda mapapalago ang kadikit o kadakol na mga kwarta na pinagkatiwala sa sainda. Whether we like it or not, maski ba po kitang maray sa numero, kita po pirming imbuelto sa mga kadakol kitang mga bagay na pinagkakatiwala sa satuya, ang kagurangnan. So, enot, kaipuhan na ingatan. Ikadua, kaipuhan na magkaigwa kita ng accounting, asin agkatulo, kung paano ta mapapalago ang bagay na pinagkatiwala sa satuya ng kagurangnan. Aram padagos niya to na kadakol na bagay na pinagkatiwala sa tuya ang kagurangnan. Bako lang ning kayamanan na material, ang kalikasan pinagkatiwala sa tuya, ang satuyang buhay, ang satuyang hawak, pinagkatiwala din sa tuya ang mga talento, mga kakayahan, asin kadakol pang mga bagay. Asin linalauman sa tuya ning kagurangnan bilang mga katiwala na magikitang accountable
sa anuman na bagay na pinagkatiwala sa satuya, magsadit man iyan o magdakula, asin dapat maging maimbod kita sa responsibilidad na pinagkatiwala sa satuya. So aram ta ang parameters kung kita pinagkakatiwalaan kan anuman na bagay. Ano ang bagay na dapat ang gibuhon, asin ay dapat gibuhon. And then, of course, naglalao man ang kagurangnan, nangapit na aldaw, kung hahagadon sa satuya ang accounting, ready kita, handa kita, anytime na magsingil o mag-audit ang kagurangnan, anytime of the day, handa kita, malinig ang satuyang konsensya. Ini ang pinag-uurulayan tapasa na mga bagay na yaon digdi sa kinaban. Ining buhay ta, asin gabos na bagay na tinatamasa ta. Alagad, may mga spiritual na bagay na pinagkatiwala din sa tuya ang kagurangnan. Halimbawa, ang pagtubod, ang grasya. Mga spiritual pong bagay yan. Ang mga grasya na inako niya to sa sakramento. So, paano niya to iniingatan ang mga spiritual na biyayang ining tinao sa tuya ning kagurangnan? Nagtalubo daw, si banhi nin pagtubod na itinao sa tuya kang kita binunyagan, o stagnant lang, dahil man lamang nag-improve, dahil man lamang nagtalubo si banhi nin pagtubod o grasya sa satuyang pagkabuhay. Ngapit na aldaw, hahaputin kita, ano ang ginibo mo sa biyayang ini na pinagkatiwala ako sa imo? So, pwede sir na pag napabayaan niya to, ang anuman na bagay na pinagkatiwala sa tuya, pwede yan mawara o kaya malingawan ta, kung da ita pinapakimanggadan. Pinamangdan. I don't know kung anong tama si pagtaram ko. So, expected sa tuya, nabakulang yan dyan for tangan isa nang i-expose o kaya i-display kay puhan na anuman na bagay na itinao sa tuya, magdakula, magtalubo, maging urog pang mabunga. Kailang sa katutubuhan, ini ang nagkapirang mga challenges kansarong pinagkatiwalaanin anuman na bagay. Enot, inaapod niya itong complacency. Ining kampante o kaya relax lang na attitude. Na enot iisipon ta, anyway, haloy pa man ang auditing, haloy pa man ang kagurangnan ma-evaluate o masukol, haloy pa man ang kagurangnan maabot. Kaya, day nangun akayan, day kita magpaparaisip kayan, iyan ang taong enot complacent na inaapod. Complacent, mayo sana, daying pakiaram, daying pagmangno. Sabi kayan, chill lang, chill. Mayo lang na gigibuhon. Sana ang buhay ta arog lang kayan. Kailang, in reality, time will come. Sa aldaw na daita inaaraman, pwedeng mag-abot ang kagurangnan sa tuyang pagkabuhay, asin susukulon an sa tuyang naginibuhan. Ano ang naginibo mo? Di mo man pwedeng sabihan ang kagurangnan, chill lang. Kay puhan magtao kita ning accounting kan sa tuyang naginibuhan. Pinagtawang kita ni mga talento, kakayahan, gagamiton ta iyan para sa karahayan kan sa tuyang sadiri asin kan sa tuyang kapwa. Ang ikaduwang problema na naatubang ang mga katiwala, iyo ang minsan kahugakan, idleness. Halimbawa, sa mga nagtatrabaho, pag mayo ang amo, kuyan, sarap tulog, mayong ginigibo,
So, dahil ginigibo si dapat ng gibuhon. Oh? So, idle. Mayong ginigibo. And then, matrabaho lang siya pag yaon na naman sa iyang amo. Oh? Naggagadan oras ang apod kayan. And then, ikatulo, kapabayaan, gross negligence in the performance of duties. Dahil talaga ginigibo ang sa iyang trabaho na dapat niyang gibuhon na linalaoman na sa iyang ginigibo. Oh, pabaya sa trabaho, pabaya sa responsibilidad. Masasabi daw niya to na marhay na katiwala ang siring na tao. And then ikapat, ining inaapod na procrastination. Pagpupuspon kan bagay na dapat gibuhon ngunyan, as in sa aga na o next week na lang. Na pwede man sanang gibuhon sa aldaw na ini. Yan inaapod na procrastination. Bako ini ang ladawan kan sarong marhay na katiwala. Ani kalima, iyo ang pag-abuso kang puder. Saro pa sa mga bagay na pwedeng pinagkatiwala sa nagkapira sa tuya, iyo ang kapangyarihan o otoridad. Paano daw niya ito ginagamit ang sa tuyang otoridad? Baka naaabuso ta na ang kapangyarihan na pinagkatiwala sa satuya ning kagurangnan in such a way na kadakul taong napapahamak o kaya di kita responsable, halimbawa sa paggastos kan mga kwarta na pinagkatiwala sa satuya, kaya nagkakaigwa ning halimbawa korupsyon. Pag gasto kan sarong bagay na bako man dapat para sa siring na destinasyon. And then, related sa procrastination, iyo po ang inaapod na manyana habit. Mapuon lang ng trabaho, pero sa puon sana hanggang sa mapundo. Maray sana sa puon, alagad dipisil sa pagtapos. So, mayo ning kaigutan o perseverance na ipadagos ang napunan. Habang yaon si amo, magayon, pigpipresentar si mga magagayo na project na buot niyang gibuhon. Alagad minsan, pasali sana, pahiling sa sana. Pag nahugakan na o kaya dahil na interesado, pinupundo na ang sa iyang trabaho. So, ini ang mga nagkapirang ladawan kan sarong bakong marhay nakatiwala ning kagurangnan. Ini ang mga klase nin tawo na dai mauugma ang kagurangnan, ang sa iyang kagurangnan sa iyang pagbalik. Mayong nahaman, mayong accounting, irresponsable. Sisay ang mamumuya, siya ang mauugmang amo sa siring ng mga tao. Kaya, ang ebanghelyo niya na Domingo, nagliwat nagpapagirumdum sa satuya, nagabos kita mga katiwala ning kagurangnan. Tulong bagay ang linalauman sa lambang katiwala. Enot dapat siya accountable, responsable sa gabos na pinagkatiwala sa iya. Ikadua, dapat siya maging maimbod sa iyang kagurangnan, maimbod sa sugo, sa instruction kan sa iyang amo, kan sa iyang kagurangnan. As in, ang ikatulo, dapat ang sarong katiwala maging mabunga sa iyang paggibo kang mga bagay-bagay na pinagkatiwala sa iya. Hanggang sa pag-uli, pagbalik kang kagurangnan, may mahiling na pagbabago sa iyang harong, sa iyang kapalibutan o sa lugar na kung saan pinagkatiwala kan sa iyang kagurangnan. Ini po namumutan ng mga tugang ang magayon na mensahe kan ebanghelyo ngunya na Domingo na kita sinasadol na maging marhay na mga katiwala. Sana sa pagbalik ng kagurangnan, ano man na aldaw iyan, ano man na oras, kita andam na mag-atubang sa iya, mahihiling ta siya sa iyang mata, asin malinig ang satuyang konsyensya, na ginibuta ang bilog tang makakaya,
ginibutaan sa tuyang responsable asin nagbunga pa. Iyan ang linalauman sa tuya gabos. Asin ini, sabi ko nga ni, may relasyon sa huring aldaw kan paghuhukom ning kagurangnan. Kaya ang lambang aldaw na pinagkatiwala sa tuya dapat maging produktibo. Asin sa paagi kayan kita uro aldaw makapag-umaw sa kagurangnan. Kaya ngapit na aldaw kung mag-abot an aldaw na kita susukulon kang kagurangnan, makakatao kita nin marhay na accounting sa saiyang atubang. Asin mauot niya to na madangog sa kagurangnan na sasabihon sa satuya, you have been a faithful servant. Come share in your master's joy. Madya makisumaro sa kaugmahan kan sa imong kagurangnan. Amen. Matindog na po ang gabos. Tutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Taglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking buktong niya. Kagurangan ta, pinangidam muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubo. Uminilig sa mga gadan, kay ikatulong aldaw, nabuhay liwat hales sa mga gadan, suminaka sa kalangitan. Natutukaw sa too, ang Diyos amang makakamhan. Haleluman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupagi na habang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nilawan, sa buhay na daing kasaguran. Bilang kapag-arakian ni Abraham, nagtutubod kita sa Diyos mantang dinudulot niya to sa iya ang mga pangangaipo asin mga kasibutanin sa tuyang buhay. An simbag, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaaban, padagos na magpahiling nin hararom na pagtubod sa Diyos.
na nagigiya kan gabos na pangyayari sa kinaaban. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magtalubo an sa tuyang pagtubod, magsarig sa mga linalauman, asin magin mugtak sa mga bagay na dai niyato nahihiling. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa dalan nin buhay, makabalik sa tamang aagihan, asin makapuling ligtas sa tunay na iirokan o trabaho o iniirokan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga makuri ang kamugtakan kan hawak, asin isip, mag-ako nin kusog sa Diyos, asin tabang sa kapwa. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sagkod paman, sa kapanuan, kan nakakaligtas na kapangyarihan kan Diyos, na danay nindang minamawot. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kaglangit no na Ama, arami na anuman na hagadon mi sa ngaran mo, iwawaras mo sa mo. Ansay mong tataramon, magdanay manlugod sa samuyang puso. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa pagdulot kan mga atang.
Magpamibi ka matugang, tanganin sa kuwasin sa indong atang, magkanigong ako kan Diyos, amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugaying ako ang mga atang kan sa imong simbahan, na sa pagkaherak winaras mo ang mga idudulot, asin mapangyaring gibuhan na maging misteryo kan sa muyang kaligtasan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maniniko asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan, kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kang gabos mong linalang. Asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, uli ki Kriston sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kang gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos nin mga upo, ang langit asin daga, panukan sa imong nakurawayan, sana sa kaitaasan, malalan ang inaligid sa ngaran kang kagurangan, sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo din gabos ng kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa mga espiritu, taning para sa mo, maginhawak, asin, dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin tinao, sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako ka mo gabos, asin magkakan kaini, tenen sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man ing kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa mga disipulos nan sabi, magako ka mo gabos asin mag-inom kaini, tani ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanan na tipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, hindi pagibunin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pinapamareta niya mo ang pagkabuhay mo liwan.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapaynin buhay, asing kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giram mga kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa iyong pagkaherak, ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal apostoles asing gabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya langit, pabanalon ang ngaran mo, pagdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, linsiring sa langit. Ang sabong kakanon sa arualda, itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasala, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyan, asin hare kami pagdarana sa sugo, kundi
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na Seso Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong apostoles katuninungan, iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan, itinataw ko sa Indo. Hare pagilinga, ang samong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Ni Diyos na nagpapara kan mga kasalan kilaban. Podero ni Diyos kaheraki kami. Podero ni Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Podero ni Diyos kaheraki kami. Podero ni Diyos na nagpapara ang mga kasalan kan kilaban. Podero ni Diyos kami. Maluhod po. Uyan Cordero kan Dios, way nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kang Cordero. Kagurangnan, bako akong maninig ko na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Liwat bago po ang pagkomunyon, ang sakuyang padagos na pagirumdom, na bago magrani sa ministro, kan komunyon, halion po muna ang face mask, asin na akuon si Jesus sa banal na Eucharistia, di po muna magtalikod, kundi ako o ihungit an ostya, digdi sa inutan, bako po sa tukawan. So, ini po tanganing mapreserbar ang kasagraduhan kan banal na hawak na iaako niya to na mayong iba si Kristo na sa tong kagurangnan. Hawak ni Kristo. Amen.
Tindog tabi. Mamibi kita. Kagurangnan, ang komunyon kan sa imong mga sakramento na sa mong inako, magligtas lugod sa mo asin kami parigunon sa ilaw kan sa imong katutuohan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos sa announcement. Eno po, ngunyan po ang enot na Domingo kan bulan, kaya magkakaigwa po kita ng second collection para sa pangaipukan sa tong seminaryo. Siring man po, ngunyan po ang St. John Mary Vianney Sunday, ang patron kan mga kapadian, parte po kang dulot na itataon nindo, ipapadara po sa CBCP para sa ongoing formation program kan mga padi. Padagos po ang pagpakarahay niya to asin pagpapusog kang kisami kan sa tong simbahan, kaya padagos niya mong hinahagad ang sa indong suporta sa mga proyekto kan sa tong simbahan, sa tuya pong hininguhan na matapos ang pagpakarahay kan sa tong simbahan sa lalong madaling panahon. Tangani makabalik na kita sa normal na setting sa satong simbahan. Bukas na po ang pag-ako asin pagpalista kan mga kandidata sa Search for Rosary Queen 2022 na pinapadrinuhan po kan CWL, an sponsoring group. Makihumapot na lang po sa mga miyembro kan CWL sa iba pang mga detalye. Available na po ang mga sobre sa opisina kan sa tong parokya. Sa kuya pong pinapasalamatan ang gabos ng mga barangay, institusyones at mga individual na nagpartisipar kang nakaaging kapestahan kan sa tuyang mahal na ina Nuestra Señora di Katipanan, asin itong mga nagpartisipar sa tinagba sa kaumawan kan sa itong mahal na ina. Ansa indo pong mga dulot, mga atang, tinagba, nakaabot po sa mga minasunod na institusyones, Gift of Love, o Missionaries of Charity, Missionaries of the Poor, Iriga City Jail, Daughters of Mary, asin Holy Rosary Major Seminary. Sa Martes po, Pitsa 9, pupunan na po ang paglibot kan imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia sa mga barangay. Sa Sabaton po sa Lunes na hapon, ang imahen na hali sa Naga na iyon malibot sa satong mga barangay. Tapos po, ngunyan pong sunod na, ngunyan pong maabot na Lunes, Agosto 15, iyo po ang selebrasyon kan pagsakat o Assumption kan sa tuyang mahal na ina. Kaya ang misa po pagka Domingo ning hapon, anticipated po sa Solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary. Kaya ang misa po bakong pang Domingo, kundi pang Lunes na sa solemnidad kan pagsakat kan sa tong kagurangnan. Sa agaman po, Lunes, pupunan man po ang nobinaryo sa kaumawan ni San Tarcisio, ang patron kan mga altar servers. So magpapangadyi po sinda lambang hapon, digdi sa simbahan, bilang pag-andam sa kapistahan na gigibuhon sa Pitsa 17 kan Agosto. Siring man po, siring sa sinabi na sa kapinunan kang misa, ang PPC Executive Board magkakaigwa po ning mini recollection, planning, and vision and mission setting nagigibon sa Mater Ecclesiae kadlan pili sa maabot na Biyernes asin Sabado asin sa kuyang inahagad ang sa indong pamibi para sa aktibidad na ini kan mga miyembros kan sa tuyang Pastoral Council. So salamat po sa indong pagsumaro sa misang ini, lugod iwaras sa indong ning kagurangnan an mga bendisyon sa padagos ni indong pagsuporta sa mga programa asin parokya, programa asin aktibidades kan sa tong parokya. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asin intercession kan sa tong mahal na ina, Nuestra Señora di Katipanan, bendisyonan kamo kan Dios sa makakamhan. Anama, asin anaki,
asin na Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Palakpakan taang